vināsāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya varadaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya varadaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya varadaṃ brūtha maṅgalaṃ. សូមរតនានិមន្ត Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake sāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārā upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattālītisahassake vīsatisatasahassāni namāmi saṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyā asesato. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamān ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamattamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamattamaṃ. Bāhusaccañca gatā subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamattamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamattamaṃ. Dānañca dham ca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamattamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamattamaṃ. Gāravo ṭhi ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamattamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā Etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyaṃ dassanena piṇḍasācakiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Nī katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatā. Buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano. Hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ មង្គលទាំងពួង ຈົ່ງមានដល់អ្នក rakkhantu sabbadevatā បីរក្សានៅអ្នក sabbabuddhānubhāvena ដោយអានុភាពនៃព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់រាល់ព្រះអង្គ sabbadhammānubhāvena ដោយអានុភាពនៃព្រះធម៌ទាំងពួង saṅghānubhāvena ដោយអានុភាពនៃព្រះសង្ឃទាំងពួង sadā sotthī bhavantu te សួស្តីទាំងឡាយ ຈົ່ງមានដល់អ្នកឲ្យបានសព្វកាលសព្វវេលា Sādhu, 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 sādhu.